Assalamu alaikum. Orozo karmap kıynalıp açıp aldım. Keyin karmap bersem bolovu. Kıynalganda kolunuzga zırava girip ketip kıynalıp kettim de açıp alsanız. Je bir mınдай bir bolbogon ele bir azırak kıynalığı menen kıynalıp kettim de açıp alsanız. Anda bir gündagı tutup beresiz. Jana ştraf katarında 60 gün kafarat tutup beresiz. Anan birok çındap oğurup olup, öte jumuş kattуу bolgondan oğurup kalуу, je ölüp kalуу korkunç payda bolup açıp algan bolsoңуз, anda sizge uruksat, anda keyin gününe bir gün gana karmap beresiz. Oşonu menen inşallah kutulgan bolup esepteles. Bismillah. Esselamu aleykum. Orozo ubagında gusul buzulsa orozo buzulbayбы deyt. Gusul buzulganda uktabat türköp koysa gusul buzulat, junup bolup anan orozo buzulbay junup ala beret. Je bolboso misal üçün tünde misal üçün juwayların ortasına juwaylık mamele bolup ana sarlık ubagı gelgende beti kolun jup tamak içip oozun bekitip urmatlı bir tuğanım andan keyin taң atıp kalgandan keyin barıp gusul alsa gusul jaraya beret. Peygamberimiz aleyhisselamdın ubagında da mına oşunday bolgon. Urmatlı bir tuğandarım, oşol oğuz bekitkenden keyin peygamber gusul algan, mına oşogo şariat ruhsat beret, mындан orozo buzulunbayt. Bolgonu orozo uçurunda oşol juwayların ortasında jinstik mamele bolup kalsa, mına oşondo orozo buzulup 60 gündük kaffarat orozonu karmap bергenge tuğra gelip kalat. Esselamu aleykum. Biz ayt arapa kündörü jeti tokoş jasap, pakta küygüzüp Kur'an okuyubuz, otko sıyınganday bolboybuz bu deyt. Pakta küygüzgönüңөр эми үйүңөр караңгы болуп атса шамды ордуна жаксаңар бир жөн. Анан бирок жанагыда от десе отко сыйынган шаман дининен калып калган кыргызда отко киргизүү палан түкүн деген сөздөргө барат дагы эскиден калган саркындылар. Булар ага анын кереги жок. Шам жаккан, пакта күйгүзгөн, андай кылган, маркум өлгөн жерге шам жагып койгон, көбүнчө аялдар ушундайды көп кылат. Мына чүчүк тарапта жаллап да, ал таптакы туура эмес маселе. Ал эми жетте коч кылган жанагы жетинин бири кыдыр деп жет адамга берип койсо, бирөөнүкү болбосо бирөөнүн дубасы кабыл болуп калар деген ман жетти коч кылган болбосо 8-10 100 кылсаңыз деле жара бер. Тагыраак айтканда, ошол жардыларга садака берип койсо бул жакшы деген маселе. Майрам бардыгына бирдей майрам болуш керек. Адамдарга майрамдык маанай тартуулоо үчүн дасторкон жасап, анан ошол дасторконун ичинен эң эле жакшы токоч болгон үчүн жетте коч бабедин деп бизде калып калган салт деп айтсак туура болот. Assalamu aleykum. Orozonuz kabul bolsun устаз. Orozодо сакал алса болобу. Орозо менен сакалдын эч кандай тиешеси жок бири-бирине. Андан орозо кармагат мурутун кыскартса, сакалын кыскартсан орозо бузулуп калбайт. Бирок сакалдын өкүмү кандай? Сакал коюу шариатта сүннөт. Аны эркектер сакал коет, аялдар сакалчыса кайра булар жулуп алып коюш керек. Ошон үчүн Peygamberimiz aleyhisselam sünnötün karmanı eğer koldan gelse mümkünçülük bolsa sakal allergiya bolbay turgan bolsa anda sakal koysa bul albatta jakşı bolup eseptelet. Urmatlı bir tuğanım sakaldı aluu makruh. Anı öz ubagында kıskartıp jakşına kagılıp karap turuu gerek. Anan kebir adamlar sakal koyunu bitteti verip anan sakaldары battaşıp ket tarap ötpöy turgan bolsa albatta bul jakşı emes. Musulman adamdın sakalı dagı, жүрүш turuşu dagı, çaçı dagı bardığı jakşı bolup sakal öz ubagында juup tarap karap turuş gerek. Urmatlı bir tuğandarım.